Siyanamkela Avalanche of Grace igama lam ndithenjiwe molweni. Namhlanje sizaqala sibulele uYesu ngeenceba zakhe empilweni zethu. Kwindumiso yekhulu enesithathu ivesi yesine ithi, ulokhulula ubomi bakho esiwukweni akuthi jize ngenceba nangemfesane. Unenceba nemfesane uthi uyawo. Angisazi esizoko obufakwe kuso, esizoko ebesizawutshabalalisa ubomi bakho bonke, esizoko esize uzawuthatha ukholo lwakho. Kodwa namhlanje ndifuna ukhuthazeke wazi ukuba unaye uYesu oza kulula isandla sakhe akukhuphe kweso zihoko ngenceba yakhe nangemfesane yakhe. Masiqhubeke ngokumethemba nokumthanda uYesu Kristu, ngoba uyasithanda nathi, wasithanda sisengaboni uYesu Kristu. Asiqhuba namhlanje sigqibezela uYeremiya wethu. SikuYeremiya 50 namhlanje, sawumenza no-51 no-52 namhlanje. Siyazigqibezela namhlanje. Ngoku isiprofeto ngoku sichasa uBhabheli. uBhabheli ngoku kukho isiprofeto esiwuchasa yena intoba njengoba wayethunyelwe, uIsrayeli wathunyelwa eBhabheli ukuba makayothinjwa phaya. Wabathumela ngoba vele bebevele bekhonza ezazithixo nezazithixokazi. Wathi nje nanizanithumela kwilizwe elizawukhonza ezi zithixo nonele. Into ethetha into yokuthi nje utshaba akho tshaba olungaphezulu kaYehova. uBhabheli ivele uNebukadnezar elutshaba lukaYehova. Namhlanje igemi yakhe ke namhlanje sizawuva ukuthi nje zithini into ezimbi ezizawumehlela. Nakuwe kufuneka wazi into ukuthi ezintshaba zakho, ezintshaba zakho ezinika umeni wokusuka wonwabanga uyakhala, azikho ezintshaba azikho ngaphezulu kukaYehova. And ubokhumbula ukuthi asilwi ne-flesh and blood, battles zethu zi-spiritual, azikho ngaphezulu kaYehova. Ayihlala apha engqondweni yakho loo nto leyo, ukwenzela into yokuthi ungavumi kubekho into ethatha ukholo lwakho eza kususa kuYesu Kristu. Hlala apha ezinyaweni zakhe, noba kwenzeka ntoni, hlala ezinyaweni zakhe. Ivesi yokuqala sithi ivesi yokuqala, ilizwi awalithethayo uYehova ngokusingisele kwiBhabheli kwilizwe lamakhaledi ngoYeremiya umprofethi. Wayethumele uYeremiya, profethi uYeremiya, naye wahlelwa zizinto ezibuhlungu phaa, kodwa uYehova zangamlahli, zangamshiya. Wayesoloko emkokosile, emfihla, ethwa uYeremiya engafunwa phaya, ezondelwa ukuthunywa nguYehova. Nawe yomelela lakho ukuthi akuzuba lula, kodwa isandla sakhe sobunene sikujongile. Sivele ngoba kunenceba vela kunyula ukuthi uthembekile. Oh, haleluya. Vela kunyule kuyo yonke loo nto. Ivesi yesibini ithi, xelani ezintlangeni, nivakalise, nipapashe, niphakamise ibhaniya. Vakalisani, musani ukuzifihla. Yithini? Ithinjiwe iBhabheli, uhlazekile uBhele, uqhiphuke umbilini uMerodaki. Zezaa zithixo zabo ezi zizawubanceda na? Ezaa zithixo zabo zizawubanceda na? Yabuza, zakhe zanceda bani ezi zithixo sizithanda kangaka esizikhonza? Sithi sinothixo uYesu Kristu, sihamba icawe ngapha, kanti sisajongene nazo, azizukunceda ke. Verse 4, ngaloo mini ke nangelo xesha utsho uYehova, bayakuza oonyana bakaIsrayeli kunye noonyana bakaYuda behamba belila, baye bamquqele uYehova uthi
bakhwaza iziyoni babheke khona besithi yizani nithethelele kuYehova ngomnqophiso ongunaphakade ongayi kulityala. Kaloku ngoku xa ithinjwa iBhabhile isiwa, uzawubuya ngoku Israyeli abuyele elizweni lakhe. Asiyilandele apho, siyilandele apho ukuthi uJona uthembekile, kaloku uzawubuya, etshilo wathi uzawubabuyisela zonke izinto zabo nobomi babo, bazawuphinda baphile ngendebe endala, bonele, bonwabe, bahleke, bamdumise uYehova. Into efunekayo yokuthina benze njani ngoku? Baguquke. Uba baguquke bazawuthi nathi masiguqukeni nethi umfumane uYesu njengenkosi nomsindisi wakho, umcele ukuthi makaguqule inhliziyo yakho, ayiguqule ifane neyakho, utsho ukuthi Yesu ngifuna ufana nawe. Ungathi somfumene uYesu Kristu kanti usaqhuba ngalaa nhliziyo yaseYiphutha. Asiyigade loo nto, siyithandaze. Verse 6, uthi abantu baba ngumhlambi wegusha. Usathetha abantwana bakaMasirayeli. Abantu bam baba ngumhlambi wegusha ezilahlekileyo, abalusi babo babebandwendisele ezintabeni, bebaphambanisayo, behamba besuka ezintabeni baye endulini, bayilibale indawo yabo yokubutha kwabo. Utsho uthi abantwana bakhe bebefana neegusha ezilahlekileyo, behambe bekhonza bonke abathixo, ndimlibelo yena Thixo. Sikhetha ama-verses alandukile abalulekileyo apha kule. Zizinto zonke ezi, zonke ezi zinto ezi, nakuba nivuya njalo, nakuba nidlamkile baphangi belifa lam, nakuba nidloba njengethokazi elibhulayo, nilila njengeembalasane zamahashe, uyakudana kakhulu unyoko ukuba kuba neentloni onizalayo. Uthetha amalukuza, amaBhabhile, amaKhaladi, yabonani. Olokugqibela ezintlangeni luyawuba yintlango, umqwebethu, inkqantosi. Ilizwe labo lizawuba ngumqwebethu, iBhabhile ibe yinkqantosi, akuzubakho nto ezawuhlala kuyo. Zizo zonke ezi ziprofeto zezinto ezimbi nezibuhlungu ezizawubehlela. Verse 13, uthi ngenxa yoburhalarhume bukaYehova ayisayi kumiwa, kuya kuba senkangala kuyo yonke iphela. Bonke abadlulayo eBhabhile baya kumangaliswa, benze umsondlo ngenxa yokubethwa kwayo. Ezinto ezimbi, impindezelo. UNguThixo wempindezelo, uyaphindezela ngoku. Uyayazi iBhabhile ngokuthanda izithixo nongamxabisi nokuziphakamisa kwabo. Verse 19, yasekuverse 19 uthi ndiyakumbuyisela uIsrayeli erhiweni lakhe, adle eKhameli naseBhashani, uhluthe umphefumlo wakhe ezintabeni zakwa-Efrayimi nezaseGiliyadi. Abantwana bakhe, i-excitement yakhe ngoku neyam neyakho yoba nokuba ukoluphi na uthinjo, uthetha nawe uzawuphuma kolu thinjo okulo, ngenxa yoba uthembe uYehova oluthando nonenceba, nosigcinayo isithembiso sakhe. Ikhuthazo yakhe ziivesi ezikhuthazayo, thetha nawe ngoku, ngeke yakwakuthethwa noIsrayeli. Verse 20, uthi ngaloo mihla nangelo xesha, utsho Yehova, buya kufunwa ubugwenxa bukaIsrayeli. Uthi baseza kufuna oba ubugwenxa bukaIsrayeli, ukuthi wayenzini athi aye eluthinjweni, athi bangabufumani.
uthi uyawufuna ubugwenxa bukaIsrayeli bungabikho, nezono zikaYuda zingafumaneki, ngokuba ndiya kubaxolela endibasalisileyo. Lilizwi lakho elo. Uba uhleli kuYesu Kristu, sihleli kuye. Andithi utshilo kakade, xa simamkela wathi njena uzawusixolela izono zethu, wathi I will remember your sins no more. Wathi uzazivasa zibe mhlophe zifane nekhephu. Khuthazeka leli lizwe, wamkele uYesu Kristu. Zawubuyela uthijweni ngokwamaSirayeli, baphinde onwabe ngenxa yantoni? Ngoba bafundile ukuba ngoku uYehova masimkhonze. Izinto besizenzile zange bafundile into ukuthi ezaa zithixo nezaa zithixo bazizabo azange zibenzele nto. Instead ziye zabasusa kwilizwe labo, ebumnandini belizwe labo, zabasa elithijweni. Ufundile ngoku Israyeli, nathi ke masifunde kwindlela zethu zigwenxa, sisuke kuzo sibuyele kuYehova. Siya kuvesi 31 manje. Zize zonke izinto ezibuhlungu ezizabehlala ezo, kodwa ke thina ke ngoku ivesi 31 uthi uyabona, ndikuchasile wena ukhukhumeleyo, itsho iNkosi uYehova wemikhosi, ngokuba ifikile imini yakho, ixesha lokuvelela. Uthetha nebhapeni, ithi ukhubeka. Okhukhumeleyo awe, athi uzokhukhuma wena, okhukhumeleyo uzokhubeka uwe, kungabikho uvusayo. Ndiphembe umlilo emizini yakhe, utshe ngenxa zonke kuyo. Zinto ezimbi ezizawubehlela leziyana. Verse 34, umkhululi wabo obamiselayo womelele, ugama lakhe linguYehova wemikhosi. Uyakubambana ababambana nobambana nabo, ukuze aliphumze ihlabathi, agungqise abemi baseBhabhili. Sisithembiso sakho eso, yokuba uzawubambana nababambana nawe, uzawulwa nabalwa nawe uYehova, ngoba unguThixo onenceba. Siya ku-51 ngoku, naye sizawungena kwisamari yakhe, sesamarayisa. Naye ithi njena, isathetha utsho uYehova kwasekuqaleni, ithetha ngokuthi, ithi utsho uYehova ukuthi, yabonani ndixhoxhela iBhabhili. Isathetha ngokutshatyalaliswa, no-51 isathetha ngokutshabalaliswa kukaBhabhili, kweBhabhili. Verse 6, asiye kuvesi 6 singukuthi ithini na, ithetha ukuthi mabaphume kwasezindlini zabo babaleke. Ithi sabani niphume eBhabhili, nisize elowo umphefumlo wakhe, maningadaki ngenxa yobugwenxa bayo, ngokuba eli lixesha lempindezelo. uYehova wempindezelo kaloku is a God of vengeance. Ungasuki kuye ngenxa yezilimo, ungasuki. Is a God of vengeance, he'll avenge speedily futhi empilweni yakho. Lilizwi lakho uthi uyakubabuyekeza kuyo kwa impwatho yayo. 7, iBhabhili ibe iyindebe yegolide esandleni sikaYehova, ilinxilisa lonke ihlabathi, zasela intlanga ewayinini yayo. Ngako oko ke ziyageza intlanga. Iwile iBhabhili, ngesiquphe yaphuka. Bombolozani ngenxa yayo, intlungu yayo yithabatheleni amafutha aqoliweyo, mhlawumbi ingapholiswa. Verse 15,
ngulo wenza ihlabathi ngamandla akhe, nguYehova umenzi wayo yonke into. Bebengazi, iBhabheli bengazi into ukuthi ilanga labo laze lifike. Benzi bobubi abangafuniyo ukhonza uThixo, abafuna ukhonza izithixo zabo. Ilizwe lisesandleni sikaYehova, yonke into yenziwa nguye. Laa Bhabheli yayenziwe nguye, yayisesandleni sakhe, yenze ngamabomu, efuna abantwana bakhe bonele bajika, nabo bajika, bakhonza izithixo zabo. So ngoku yi-emphasis leyo etshoyo ukuthi nguYehova wenza ihlabathi ngamandla akhe, ngulo zinzisa elimiweyo ngobulumko bakhe, wanika izulu ngengqondo yakhe. Psalm 24. Ukuthi lelakhe lelizwi, nayo yonke into engaphakathi yenziwe nguye, akho nto engaphezu kwakhe. Akhathani noba bangamzonda kanjani uYehova, ungasuki kuye. Izinto ezimbi ezizawubehlela ezimbi. Verse 20, wena usisixhenxe sam, usisikrweqe sam sokuba ndiya kuzihlekeza ngawe iintlanga, ndizonakalise ngawe izikumkani, ndihlekeze ngawe ihashe nomkhweli walo, ndihlekeze inqwelo yokulwa nomkhweli walo, ndihlekeze ngawe indoda nomfazi, ndihlekeze ngawe indoda enkulu nomfana, ndihlekeze ngawe amadoda nomthinjana. Yiwo ke leya, yimfazwe leya ezawukuyenzeka. Uzawuthumela abantu abazawutshabalalisa phaa. Khona lelizwe athi uzawuthumela liyotshabalalisa lapha, litshabalalise iBhabheli. Nange sive ke ngoku kwivesi 20, verse 53. Ivesi 53 ithi, nokuba iBhabheli ithe yenyuka yaya ezulwini, nokuba ithe yayinqabisa indawo ephezulu yenqaba yayo, ababhuqi bayo baya kuphuma kuyo, utsho uYehova. Uthi phulaphulane nako ukukhala kuphuma eBhabheli, nomaphulo omkhulu uphuma ezweni lamaKhalide. Ngokuba uYehova uyayibhuqa iBhabheli ayitshabalalise kuyo izwi elikhulu akuguma amaza ayo njengamanzi amaninzi, kuvakala ingxolo nesandi sawo, uphela ubumnandi eBhabheli. Mase u-52, ivesi u-52 phayana nabo basathethayo ngokutshabalalisa iBhabheli. Ivesi yesithathu ithi, izama usixelela indlela eyenzeka ngayo le nto yoba amaSirayeli aye phaya eBhabheli. Ithi uZedekhiya ube minyaka 21 ezelwe, ngulaa kumkani wamaSirayeli, ukuba ngukumkani wabo, waba neminyaka 11 engukumkani eYerusalem. Igama lonina belinguHamuthali, intombi yakaYeremiya waseLibhena, not lo wethu. Uthi wenza ukubi, zangamkhonza uYehova, zange ammamele, zange wenza ukubi emehlweni kaYehova, njengoko konke awakwenzayo uYehoyakim. Verse 3 ithi ke ngokuba ngenxa yomsindo kwenzeka oku eYerusalem nakwaYuda, wada wabalahla ebusweni bakhe, ngenxa yokuba benza baqaqadeka akhonza izithixo. Verse lokhozi, yindlela nje echaza le ichapter yona iyaqukumbela into yoba sazi into ukuthi njena xa singamkhonzi sabakhona, sasingamkhonzi uYehova, sizawuba khona iziqhamo neziphumo
zikhona ezizayo ezimbi xa siqinisa iintliziyo zethu, okanye sithi sisimkhonza uYehova kodwa elinye inyawo lengaphandle likhonza abanye oothixo, sazi into ukuthi ikhona into embi ezasehlela. Singamangali, singabuzi, ngoba zizilumkiso ezo. iBhayibhile iyasilumkisa. Ithi ngenyanga, verse 12, ngenyanga yesihlanu ngosuku lweshumi enyangeni leyo, lo mnyaka ke weshumi elineminyaka esithoba ngakulo, umngane uNebukadnezari waseBhabheli wangena eYerusalem. uNebuzaradan umthetheli wabasiki owema phambi kokumkani waseBhabheli wayitshisa indlu kaYehova. Wayethunywe nguYehova uba makayitshise. Verse 13, uyalo neendlu zonke zaseYerusalem, izindlu zonke zezikhulu wazitshisa ngomlilo. 14, iindonga zonke zaseYerusalem ngenxa zonke zadilika, yonke impi yamakhaladi ebinomthetheleli wabasiki. Kwenzeka konke oko okubi ngenxa yoba ngoku babenze ntoni? Bengamkhonzi. Wabathumelela abantu, wabathumelela uNebukadnezari waseBhabheli ukuthi makabatshabalalise. Into ke ngoku ekufuna siyifundile yokuba njena uYehova uyaqomba naye uba nengqondo yakhe xa singamkhonzi. Sikuvesi 31 manje, sive ukuba uqukumbela uthini na, uqukumbela uthini na. Kwathi ngomnyaka wama-37 wokufuduswa kukaYehoyakim ngobumkani wakwaYuda ngenxa yeshumi elinesibini ngosuku lwe-25 enyangeni, u-Evili-Merodaki ukumkani waseBhabheli ngomnyaka wokwenziwa kwakhe ukumkani wayiphakamisa intloko kaYehoyakim ukumkani wakwaYuda, wamkhupha entolongweni, wathetha naye kakuhle, wayimisa itrone yakhe ngaphezu kweetrone zabanye ookumkani ababenaye eBhabheli. Wazikhulula iingubo zakhe zokubanjwa, wamana ukudla isonka ebusweni bakhe yonke imihla yokuphila kwakhe. Umxhesho wamaxesha onke wawunika ukuvela ukumkani waseBhabheli into yemini ngangemini yayo, kodwa kwayimini yokufa kwakhe yonke imihla yokuphila kwakhe. Into emasiyifunde apha yana kule ncwadi kaYeremiya yeyokuba uYehova kuko konke abekwenzile bokusuka kuye, kodwa yena wahlala ethembekile, wazibonisa u-faithfulness yakhe, wazibonisa ukuthembeka kwakhe, ngoba watsho wathi njena ndizanikhupha. Ningamameli abaprofeti bobuxoki awathi nina nizubuya phayana ekuthinjweni. Ekubeni wayethumele uYeremiya ukuthi makabaxelele uba nizahamba nilithinjweni nina several times. Emane patient. God is patient with us. Emane baxelela ukuthi yekani ukhonza izithixo, nizawubuyela nini na kuIsrayeli mntanam, ngoba uIsrayeli usentliziyweni yakhe, nawe usentliziyweni kaYehova xa umamkele. Xa esithi into ethile suyenza. Upatient kakhulu uthi usilindile, uyasilinda, unenceba, unemfesane, uthembekile. He is faithful, he is merciful God. Masimfunde apha kule ncwadi kaYeremiya. Akafuni ke ukuthi siyokhonza abanye uThixo ngaphandle
sinethi sifumana ixesha njena lokufunda le ncwadi, funeka le ncwadi sibenjani, siguquke. Yathi uyifunde ukunike ixesha, uzinike ixesha uyifunde, izawutshintsha ubomi bakho, izawutyhila, izawukwenza futhi ubone ukuthi uyawuva ungaphezulu nazikwesiphilayo, ungaphezulu nakwiphi na ezikuwe, ezotshabalalisa ilizwe lakho, ezotshabalalisa abantwana bakaThixo. Ungaphezulu, uyabona konke, uyakwazi ubanyula ngeenceba zakade, abagcina abafihle. Ngoba amaSirayeli lawa ayile phayana aziya emthinjeni, watsho wathi yakhani, wathi yakhani nilime nitshate ukwela lizwe. Bazawubuya ke ngoku babuyele kwindawo yabo, undalashe wabo. Into efunekayo ke ngoku emasiyenze ukuguquka. Uyamthanda uyawuva umoni oguqukayo, uthathe zonke empahla zezangoma ubuzozinike, uzithathe uyozitshisa buyele ecaweni. Uza kwenzeka ntoni? Uza kufihla, ezinjalo, ungaphezulu kwezinjalo ozoyika. Ezinyoka ozoyikayo zaseyiphuthi ungaphezulu kwazo. Umkhumbule kaloku uYesu Kristu ukuthi inyoka yobhedu, haleluya, inyoka yobhedu le kwakuthiwa masijonge kuyo. Ifaniswa, uYesu ufaniswa nenyoka yobhedu leyana kwathiwa uMoses makayenze ehlane le entlango. AmaSirayeli ayawakhalaza, uyawava waqhunga, wathi amaSirayeli engaboni into entle uyawava yenza wathumela iinyoka ezinobuhlungu zabatya intlango, bafa abantu, bakhala bathi uMoses sincede sithi awukawusicelela uxolo umzali siphosisile. uMoses wathandaza, wathi uyehova kuye, yenza inyoka yobhedu uxhome epalini, okhe walunywa nje inyoka, uthi makajonge kulaa nyoka, uzophila. Nathi sizawuphiliswa yintoni? Lukholo lwethu lokujonga kuYesu Kristu, inyoka yobhedu eyenziweyo. Aleluya, aleluya. Ibuyela kuYesu Kristu, ujonge kuye. Uthi netoba kube khona iintshaba ezikusukelayo njena, nantoni nehlayo empilweni yakho, wazi ukuthi njena mna yonke laa nto ndinoYesu Kristu. Haleluya. uYesu Kristu ithemba lakho uthembekile, akasoze akulahla, asoze akushiye. He's a promise keeper, he's a covenant